العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المشاهدون، أحييكم بتحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. M mabiisi, d pẽga Wẽnnaam, d pẽgda la pẽga sẽn yaa wʋsgo, pẽga sẽn yaa yɛlenga. D kota lame t'a pʋʋse la tɩlge la maan albarka d nabiya mogl Muhammad alayhi salatu wassalam, yẽ ne a zak rãmba sẽn ya nin-yɩlmã wã, la sahabsɩ sẽn ya sahab waglã wã, la tabi'in dãmba sẽn dɩk sahabsã vũun, la ned woo neda sẽn wa n dɩk nin-bãmba rãmb fãa kɛpɩ vũunã ne malgre n na n tɩg n tã dĩinã dolb raare. Wẽna na n maam ne yãmb fãa kɛpɩ nin-bãmb dãmb pʋgẽ. Yẽ loogr poore d ningd la sallem yãmba getba wakat kãnga ya lislaoongã mabiir sallem kot Wẽnnaam n kõt yãmba tɩ Wẽnd maan yãmb segl sõngo yãmb sẽn wa n be zĩig ning fãa. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnd maan tɩ d sẽn na n sõs ne taaba bũmb ninga pʋgẽ wakat kãngã ya wakat bil fãa. Wẽnd maane t'a yɩ nafa n kõ yãmba getba leb yɩ nafa n yɩ yel-sõmde n kõ neb nins sẽn yɛb sababa, yɩ nafa la yel-sõmde n kõ ned ninga sẽn taasda yãmb koe-bãmba wã. Mabiisi, d be yʋʋmde sẽn yaa yʋʋm paal pʋga, yʋʋmde ya hijriya wa yʋʋm paal pʋga, tɩ mi tɩ hijriya wã a sɩngda ne kiu ninga b sẽn boonde tɩ muharrama, tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam pʋda ki-kãnga tɩ shahrullahi almuharram, yaa Wẽnnaam kiigu, n yaa muharram kiigu, n yaa l-hurum kiigu. Muharram yaa bũmb ning sẽn dag n be hal kʋdgo la b rãmba zɩɩlem wakato, tɩ wilgame t'a yaa bũmb ninga la b rãmb sẽn dag n mi tɩ tɩ lislaoongã nan ka wa ye. Lislaoongã waame n wa paalg ki-kãngã, lislaoongã waame wa paas zɩɩrã, wa paas l-hurma, yẽ la nabiyaamã alayhi salatu wasalam pʋda tɩ shahrullahi almuharram. La tɩ tɩ nan ka wa zĩig ninga d sẽn na n pids taaba ne yel-sõm kẽeng ninga sẽn be ki-kãngã pʋgẽ wã, yaa tɩ d bãng tɩ muharrama kiigu a zĩnname n zemse, bɩ maana a rasem pii ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã, a zemsame ne événement sẽn zĩndi annabi Musa wakato. Annabi Musa alayhi salam yaa Wẽnnaam nabiyaam kãsenga n yɩ ulul azma pʋga, nabiyaam ninga Wẽnd sẽn dag n gom ne a soaba tɩ ka yɩ ne no-rɛɛs sẽn be sʋka, nabiyaam ninga Wẽnd sẽn pʋt tɩ kalimullah, ned sẽn dag n gom ne Wẽnnaam la yẽ sẽn ne Wẽnnaam wakat la wakat buud fãa. Annabi Musa, Wẽnnaam tʋmsa lame t'a wa a Firaun nengẽ, tʋmsa lame t'a wa a Firaun nengẽ, tɩ mi tɩ Firauna b sã n na n sõde na-kɛgemse na-wẽnse sẽn zĩnd histoire pʋga, Firauna a sãn ka wa rẽenem, a ka paad poorẽ ne Wẽnd sẽn goma yella tɩ wa alquran wagl la pʋga la bõe ninga Firaun sẽn wa n tɩg n yɩɩd Firaun ning sẽn zĩnd annabi Musa wakatẽ wã. Bala Firaun dãmbã yaa ka tɛka la Firaun ning sẽn yɩ wẽnga tɩ Wẽnnaam paalga yella n zarba t'a yella bɩ alquran wagl pʋga, yaa Firaun ning sẽn zĩnd annabi Musa wakatẽ wã, tɩ mi tɩ yahudãmbã histoire pʋgẽ b zĩnda Égypte, tɩ b zĩnd Égyptã nabiyaam dãmb ka bake ket n wat b pʋgẽ n taasd Wẽnnaam gomda la b taasd Wẽnnaam sẽn dat bũmb ninga. La égyptien ba miime tɩ égyptien bã yɩ bãmb la tẽnga neba, bãmb la tẽnga tẽng-n-biisi, la yahud dãmbã bãmb yaa no-kõnse. Dãn yahud dãmbã, annabi Musa Wẽnnaam wa n tʋmsa lame tɩ a wa Égypte, Firaun a wa yahud dãmbã pʋgẽ. Nabi Musa Wẽnnaam wa n tʋmsa lame t'a wa yahud dãmbã nengẽ, la tao tɩ annabi Musa nan pa roge, Firaun gãname n zãmse n yã yɛla n soka ku-zẽedbã tɩ b yeela tɩ biig n na n wa n wa yɩ sababo n saas fooma Firaun naama. Kɩtame tɩ Firaun a sẽn yɛɛsda naamã saabã, a na n kɩt saglgame tɩ b na n kʋ bɩ woo bii sẽn na n doge sẽn yaa bi-pɛɛlga sẽn yaa bi-ribla Égypte pʋgẽ, n wa n tɩg n yɩɩda sẽn yɩ yahud dãmbã pʋgẽ, b kʋ la b ra bas ye. Yẽnd la alquran sẽn goma yelle tɩ yuqatiluna abna'akum wa yuzabbihuna wa yastahyuna nisa'akum, yuqatiluna abna yazbahuna yuqatiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Firaun kʋʋda yãmb kom-dibli wã la a basd kom-pugli wã. Dãn yɩ woto, mabiisi, tall n tãag wakat ninga Musa sẽn na n dog ne Wẽnnaam tõogo, tɩ Wẽnnaam tɩlga n yɩ Firaun kooba, n tall wa tãag wakat ninga Musa sẽn na n wuba Firaun zakẽ wã, tall wa tãag wakat ninga Musa sẽn na n bɩ wa yɩ sababu ned yõor yi tɩ Firaun na n bao n na n kʋ t'a na n zoe yɩ tẽngã wa tɩg n tãag wakat ninga Wẽnnaam sẽn na n tʋmsa t'a na n yi Madiana n lebg n wa Ezip pʋgẽ n na n wa bool Firauna. Yẽn la Wẽnnaam tʋmsa yẽn ne a ba-biiga Haruna yetɩ b kẽnga Firaun nengẽ t'a yaa maan n zʋg saba la b sã n na n tɩg n gom ne bɩ b gom ne a koɛɛga sẽn yaa lom-lom koɛɛga, yaa gãneg n meng koɛɛga, yaa koɛɛ sẽn na ne bʋgsem tɩ yɩ sababu tɩ Firaun tek n base la gõdg n wa Wẽnnaam sora pʋgã. La Wẽnnaam minim kʋdgo a la mim tɩ Firaun ka na n tol n tek n base. Bala t'a lame wa tɩg n tã Firaun ne Musa. Firaun sẽn na wa yeel Musa la a yeela poorẽ dãmba: "Ana rabbukum al-a'la", tɩ maam la yãmb sob n zẽkdga, y sob n kẽenga. Musa sẽn wa n boond yãmb n tʋgd soab ninga wã, ad ka soab ye. Dãn yɩ woto tɩ Wẽnd na wa sagl Annabi Musa t'a yi ne Bani Israil dãmb sẽn yaa Yahud dãmba, a yi neb Egypte n kẽng Israɛl. Yiibã pʋgẽ, Annabi Musa sogla lame n sẽn na n yi ne Bani Israil dãmba. Firaun wa n bãngame tɩ Musa yi ne Bani Israil dãmba, t'a na n pʋgl Musa ne a sodaasã. Wakat kãnga Musa sẽn wa n tɩg n ta Bahrul Ahmar, tɩ yaa la mer sẽn be b neng taoore. B wẽnemdame mik tɩ Firaun bee poorẽ wat n ne a sodaasã. Yahudame me Firaun a musiba sẽn tɩg n ta zĩig ninga. Bãmb me sẽn be alhaal ninga wã pa leb n tõe n loog bala koomã ka tõe n pɩʋʋge ne alhaal ninga bãmb pa sogla n yĩnga. Firaun me yaa sẽn tãnsa la Yahud dãmbã yeel Musa yaa: "Haya, fo n tall tõnd wa kẽes musib kãngã pʋga, inna la mudrakun." Firaun paama tõnd n sa, a sãn paam tõnd me, fo mi musib ninga sẽn na n sig tõnd ne fo fãa zugu. La Annabi Musa alayhi salam na leokame n yeele: ya limon koɛɛga, ya bãng n wã koɛɛga, ya bobl n meng ne Wẽnnaam koɛɛga. A yeel b lamba tɩ kalla, tɩ k basay gom ninga yãmb sẽn gomna, inna ma'iya rabbi sayahdin, ad mam soaba bee ne maam, sika be t'a na n kãnda maam, bɩ maana a na n kõ maam solution ninga mam sẽn na n tõog n tɩlg n yɛɛ Firaun musiba. Wakat kãngã, mabiisi, la Wẽnnaam na n sagl Musa t'a rɩka rasaarã n wẽ kooma t'a na yã yel-soalem ninga sẽn be a pʋgẽ. Rasaarã la Musa na n sɩd dɩk n wẽ meerã, d ges rasaarã sẽn na n tʋm tʋʋmde rasaare la Wẽnnaam sagla t'a rɩk n wẽ kooma, sɩd wẽ kooma na n wɛ a yiibu n bas sor sẽn be tẽn-soka, tɩ Wẽnd sagl Annabi Musa ne Bani Israil dãmba tɩ b pɩʋʋge sor ning bãmb sẽn neb neng taoorã, b tʋ be n yɩ tɩ b na tɩlg n yɩ a Firaun musiba. Musa na n sɩd talla Bani Israil dãmba n yɩ sor ninga koomã sẽn wɛ n basã, n pɩʋʋg n tɩg n yɩ meerã kɩrengã yembrã. Wakat kãnga Firaun sẽn ta, a yẽeme tɩ yaa sor yẽme na n kẽna a sodaasã. Mik Wẽnnaam boa bʋʋdo n kʋrda kʋdgo tɩ zĩ-kãng n na n yɛɛ Firaun ne a sodaasã tɛka. Tɩ yã wã yaa bũmb ning sẽn yaa dars, sẽn yaa korengo n kõ humanité wã gilli, tɩ yã wã yaa événement sẽn wilgd tõnd lɩɩmoongo sẽn wili kɩfendo, n wilgd tõnd sɩd sẽn wil zĩrem-beed raar ning sẽn yaa Asura raare. Dãn yã wã sõmba me n yɩ dars n kõ humanité wã gilli, tɩ b bãng tɩ Wẽnnaam yella yẽnda sõmba wili sẽn yaa kɩfendo, sẽn yaa wẽnga, sẽn yaa wẽnem yẽnd pa sõmbe n tall zĩiga ãdem-biisã pʋgẽ. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan segl sõngo. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.